Naaiv nor haih yiem naaiv. Juiz aac, juiz. ที่จุดสาธารณะ เนี่ย จอดรถนะ ที่จอดรถสาธารณะ อ๋อ นั่นเนอะ แต่จุดพักรถน่ะ เดียวกันปรุงเข้ามา เนี่ย เป็นเจียมเจ้าอย่างเนี้ย เจียมเจ้า เจียมเจ้าอย่างนี้เลยนะ เป็นเจียมเจ้า อ๋อ นั่นเนอะ แต่นักท่องเที่ยวจะวิ่งปรุงอันเนี่ย สวยแต่เป็นอย่างทางเนี่ย Sa nor ninh gan diuh fai gaax diuh. Gan diuh. ถามเนี่ย O, juiz haic naaiv. Mbuo yangh, mbuo yangh แม่สาย naaiv mingh wuov ดอยตุง mingh gormx duqv. Mingh gormx faaux juiz juiz gorx mingh duqv aengx da'nqaang njiec. Yie mbuo faaux gau wuov jiex ดอยตุง duqv yie mbuo njiec daaih mingh mangc wuov ถ้ำนางนอน nor. Somv nyei naaiv, somv gau. Somv nyanc naaiv, somv yaac naaiv หวานอย่างเดียว. Zuangx somv hnangv nor, zuangx หวาน duqv hnangv nor. 2 กิโล daaih taux ถ้ำนางนอน naaiv, mbuo mangc gaax ninh gengh norm daaih lauh fai. Nyanc cuotv jauv mingh wuov jiex mangc wuov นางนอน naaiv nor oc. Norn nangh, norn nangh. Mingh go nyei fai naaiv mingh. ไปไหนกันครับ ไปขุนน้ำนางนอน ถ้ำขุนน้ำนางนอน นางนอน ไปดูนางนอน นางไม่นอนไม่ดู Da'naaiv daaih mv baac aengx bieqc nzunc cie daaih haih duqv taux wuov นางนอน naaiv. Nor bieqc norm cie mingh mangc นางนอน naaiv. Maaih yaac mv bieqc wuov ndaangc aqv naaiv. Mingh haaix, mingh haaix? ไปถ้ำขุนน้ำนางนอนค่ะ Mbuo ih jauv waaic nyei. Ninh gorngv นางนอน naaiv, daaih gorngv maiv นางนอน naaiv. Bun mienh mangc hnangv naaiv. Dongh deix fu'jueiv wuov, ninh gorngv hnangv nor, mangc naaiv hnangv nor. Haaix naaiv hnangv niaa. Naaiv oc, ninh mbuo gorngv ninh ถ้ำนางนอน naaiv wuov. นางนอน lorqc. Wuov laangh nyei naaiv. Naaiv oc, dongh wuov zanc nyei gaav, ninh mbuo bieqc wuov. Dongh wuov deix 13 dauh fu'jueiv. Bieqc naaiv ga'ndiev, bieqc ga'ndiev, ndiev, ndiev, ndiev mingh. Naaiv deix fu'jueiv ninh mbuo nyei heh wuov. Ga'naaiv ninh dorh bieqc gu'nyuoz mingh longc wuov. Naaiv maaih ziangh hoc wuom faaux taux naaiv daaih orqc. Maaih ziangh hoc wuom faaux taux naaiv gu'nguaaic nzengc dongh ga'naaiv ndaeqv naaiv. Ninh mbuo bieqc naaiv, bieqc naaiv naaiv naaiv. Daaih wuom taux naaiv daaih liuz ninh mbuo za'gengh haih cuotv aqv. O, youz naaiv, bieqc naaiv ga'ndiev daaih laangh oc. Naaiv ninh bieqc mingh ndongc haaix ndo aqv, jangx haih cuotv aqv. Yiem naaiv ga'ndau mv ndo saah. Gorngv mbuo bieqc mv duqv naaic, yietc duqv bieqc nyei ni. Mv baac wuov norm ninh mbuo zoux จำลอง daaih an jienv wuov mangc hnangv nor liuz, mbuo aengx daaih naaiv. Mbaengx, ของแท้ๆ la'bieiv แท้ๆ la'naaiv. Maaih haaix nyungc jaa naaiv. Ziangh hoc naaiv wuom faaux naaiv, ziangh hoc naaiv buangv deix naaiv. Taux naaiv gu'nguaaic nzengc daaih, ninh mbuo daaih haih cuotv wuonx jienv ga'ndiev. Duqv jauv dongz deix nyei oc, meih mbuo manc-manc mangc oc. Maaih ziangh hoc naaiv wuom taux naaiv nzengc daaih naaiv, wuom yiem buangv ndiev naaiv. Hmuangx haic mangc mv buatc aqv. Hmuangx deix mingh. An diqv douz naaiv yangh deix. Hmuangx nyei mangc mv buatc. Mv ndongc naaiv hnangv nor ninh mbuo bieqc daaih ninh naaic wuov. Mv haih cuotv naaiv ninh mbuo daengc daaih maa naaiv wuov zanc mv hnangv naaiv lorqc. Wuov zanc meih daaih wuov hnangv naaiv. Wuov zanc bieqc wuov hnangv naaiv oc. Zanc bieqc wuov hnangv naaiv lorqc, zanc naaiv. Wuom nqaai mienh, wuom naaiv taux ndau nzengc daaih. Hmuangx haic mangc mv buatc oc, naaiv wuov jiex wuov ninh nyei nzuih hnangv nor. Gaengh, mbaengx gaengh hnangv nor, ninh bieqc daaih ninh mbuo yiem naaiv haaix lauh ni nor la'bieiv saah. Yiem naaiv daaih ni ninh faaux deix la'bieiv mingh niaa. Faaux nor la'bieiv mbong mingh. Faaux nor la'bieiv mbong nyei, daaih wuom yiemx ninh mbuo leiz noic mv duqv cuotv nor maah. Hmuangx haic mangc mv buatc naaiv, ninh mbuo daaih yiem nzunc deix la'bieiv mbong nyei, naaiv mangc mv buatc aqv. Gu'nyuoz daaih hmuangx aqv. Naaiv norm dorngx gorngv deix gaax. Naaiv yiem ga'ndiev mv nangc njang ndongc haaix. Gorngv haaix nyungc wuom faaux taux naaic deix. ท่วมฝาขนาดนะ มาระดับน้ำอ่ะ นี่สุดนะ Dorngx naaic ni. Daaih, o, njang aqv, mv bung aqv. Hanx gamh maah. สองพี่น้อง hanx gamh maah. หนึ่ง สอง สาม Ok.